20 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар қисмати шимолии ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт шаҳраки нави саноатиро ифтитоҳ намуда ба фаъолияти 3 корхонаи калони саноатии ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Сантайлз бо зиёда аз 650 ҷойкорӣ оғоз бахшиданд. با آماده شدن 3 کارخانه دیگر که سنگ اساسشان همکنون گذاشته شد، شماره کارگران در این شهرک به نزدیک 1200 کس خواهد رسید که از آنها بیش از 300 کس زنان و دختران خواهند بود. تأکید باید نمود که معاش کارگران از 4500 تا 12000 سومانی است. سنگ اساسی این 3 کارخانه و شهرک صنعتی نیز که در مهلت نچندان زیاد به کار آماده شدند، از جانب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی گذاشته شده بود. 3 کارخانه که در شهرک نوی صنعتی به کار درآورده شد با خرج قریب 800 میلیون سومانی از جانب صاحبکاران همت بلند وطنی با وارد نمودن تجهیزات و تکنولوژی نوی ساحه و از جهت اکولوژی به ضرر و به خطر بنیاد یافتند. مبلغ عمومی برای این 3 کارخانه فعال گردیده و 3 کارخانه دیگر که در مهلت کوتاه ساخته خواهند شد نزدیک 2 میلیارد سومانی را تشکیل خواهد داد. از 3 کارخانه فعال شده یکمش با 2 خط تکنولوژی و استحصالی برای تولید سفالک و کاشین‌ها و سرانید آماده شده است که محصولاتش عوض کننده واردات و هم به صادرات نگرانده می باشد. اقتدار استحصال سفالک و کاشین و سرانید در کارخانه در یک سال 6 میلیون و 500 هزار متر مربع را تشکیل می دهد که 3 میلیون و 500 هزار متر مربع سرانید می باشد. طور ذکر گردید حالا همه ساله بیش از 10 میلیون متر مربع سفالک و کاشین و سرانید به تاجیکستان از بیرون کشور وارد می شود و اکنون زیاده از 65% طلبات کشور به این محصولات در همین یک کارخانه قانع کرده می شود. در کارخانه سفالک و کاشین و سرانید که محصولاتش با طرح و نمای گوناگون و نقش و نگار ملی و جهانی آرایش داده می شود، از 11 نمود اشیاء خام استفاده می گردد که همه از داخل کشور با خرج نسبتاً کم دسترس می شود و این عامل باعث کاهش یافتن ارزش اصلی محصولات و ارزان شدن نرخ آن در بازار می گردد. ما تکنولوژی چوپی رسمی را استفاده می بریم که به ما امکانیت می دهد محصولات را بسیار برآوریم و با صفت بلند. در کارخانه ما نقش و نگار ملی را از نوسازی کرده در سفالک‌های خود در برابر نقش و نگارهای جهانی وارد کرده ایستاده‌ایم. کارخانه مذکور با استفاده از دستگاه و تجهیزات و تکنیک معاصر استحصالی به طلبات بین المللی جوابگوی مجهز گردانده شده. در تمام خط استحصالات تکنولوژی معاصر رقمی استفاده می شود. ارزش ساختمان و آماده سازی تنها همین کارخانه 500 میلیون سومانی را تشکیل می دهد. کارخانه تشخیصگاه خود را دارد که در آن از جمله 40 زن و دختر با استفاده از تجهیزات پیشرفته صفت اشیاء خام و هم محصولات تیار و مطابقت آن را به طلبات استانداردی سنجش میکنند. در این تشخیصگاه همچنین امکان است که تمام معدن‌های کوهی دیگر نیز سنجیده شوند. در آزمایشگاه 12 نفر لابرانت و مهندس کیمیاگران کار فعالیت می‌نمایند. وظیفه اساسی آزمایشگاه یعنی نظارت واردات اشیاء خام از قبیل کاولین، آهک، دلامید و دیگر اشیاء خامی که واردات می شود برای استحصال سفالک زمینی، سفالک دیواری و اینچنین گازابلوک. همه همین را خصوصیت فیزیک، شیمیایی و شیمیایی آن را معاین می نماییم.
баъд аз муайян намудани ашёи хом ҳар соата маҳсулоти тайёр намунагирӣ гирифта мутобиқи гост ҷавобгӯ будан ё набудани маҳсулотро хулосабарорӣ намуда пешниҳод менамоем. таҷҳизотҳое ки барои муайян намудани хусусиятҳои физика-кимиёвӣ ҳаст, таҷҳизотҳои аз замоновӣ мебошанд. ҳамаи инҳо аз санҷиш гузаштаанд. инчунин барои муайян намудани таҳлили кимиёвӣ таҷҳизотҳои рентгенофлуоресентӣ истифода мебарем ки истеҳсоли Англия мебошад. дар муддати 10 дақиқа натиҷаи кимиёвии маҳсулот метавонем натиҷабардорӣ кунем. мақсади озмоишгоҳ маҳсулотҳое ки корхонаи мо мебарорад бояд ба тамоми талаботҳои ҷаҳонии стандартӣ бояд мувофиқ бошад. بعد استحصال صفحات ما رو وارد در تجهیزات مستحکمی تعلیم نموده مستحکمی صفحات رو تعلیم میکنه که این نوع مستحکمی 636.4 نیوتن رو تشکیل میده و این صفحات با استانداردهای بین‌المللی و فرهنگی جوابگو است. در این کارخانه 400 نفر با کار دائمی و معاش بلند تامین خواهند شد. дар таърихи Тоҷикистон корхонаи Сантайс аввалин корхонаи сафолатбаронӣ мебошад. дар он технологияи муосири замонавӣ ба назар гирифта шудааст. барои омӯзондани мутахассисо бисёри мутахассисоро мо ба давлати ҷумҳурии халқии Хитой сафарбар карда аз он ҷо технологияи замонавиро омӯхта ба онҳо омӯзонда ва ба кор ҷалб кардем. ногуфта намонад дар хатти истеҳсоли сафолатбарорӣ мо аз ҷумла бонувон занҳонро бисёртар ба кор ҷалб карда ҳастем. хатти истеҳсолии сафолатҳо бо ангиз ба назар гирифта шудааст ки ин технология муосир замонавӣ мебошад. корхонаи дуюм ки ба кор дароварда шуд ба истеҳсоли хишти сабук газоблок нигаронда шуда бо харҷи 150 миллион сомонӣ омода шудааст. хишти сабуки корхона пурра ба стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯй буда аз хишти маъмулӣ 3 маротиба сабуктар аст ва ҳамчунин садо ва гармию сардиро намегузаронад. ба сифати ашёи хом дар истеҳсоли хишти сабук асосан оҳак истифода мешавад. тамоми дастгоҳу таҷҳизоти истеҳсолии корхона аз кишварҳои пешрафтаи хориҷӣ ворид гардида маҳсулоташ ба стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯй аст. ин намуд хишти сабук низ ивазкунандаи воридот аст ва оянда ба содирот ҳам равона хоҳад шуд. иқтидори солонаи истеҳсолии корхона баробар ба 250 000 метри мукааб хишти сабук аст ки беш аз 30% талаботи шаҳри Душанберо қонеъ менамояд. хишти сабуки ин корхона дар оташ намесӯзад, гармию хунукиро намегузаронад ва арзиши аслияш паст ва нархи фурӯшаш ҳам нисбатан арзону дастрас аст. дар корхонаи хишти сабук 190 сокини маҳаллӣ соҳиби ҷои кор мешаванд. корхонаи сеюм ки дар деҳаи харангони ноҳияи Варзоб бунёд ёфтааст аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам
рустами эмомалӣ ба таври фосилавӣ ифтитоҳ ёфт. корхона бо харҷи 100 миллион сомонӣ бунёд ёфта, иқтидори истеҳсолии он 80 000 тонна оҳак дар як сол мебошад. дар он 60 сокини маҳаллӣ соҳиби кори доимӣ хоҳанд шуд. истеҳсоли оҳак ба таври экологӣ ва безарар ба роҳ монда шудааст. он дар корхонаҳои саноатии кишвар, аз ҷумла дар бахши металлургия ва ҳам дар истеҳсоли хишти сабуки сохтмонӣ ба таври васеъ истифода мешавад. корхонаи мо ашёи хомро аз наздикии худамон ки на зиёда аз 2 километр оварда дар инҷо тайёр мекунем ба печкоҳо ва баъдан ба заводҳое ки бо вобаст ба инан аз ҷониби кафел тайёркунӣ, симин тайёркунӣ ва газоблок тайёркунӣ ба он ҷо равона мекунем. сабаби дар ҳамин ҷо корхона сохтан албатта дар наздикии кӯҳе ки аз ҳамин истеҳсол мешавад ба хотири ҳамин дар ҳамин ҷо сохтагӣ аст. баъди баровардани оҳаки похса ё хока мо албатта ба лаборатория мегзаронем ки ба стандарти умуман ҷаҳонӣ ҷавобгӯ бошад. ҳаминро гуфтанем ки корхонаи мо аз ҷиҳати экологӣ беҳад тоза буда баъди сӯзондани санг хоку чангро кашида ба воситаи филтр умуман дар даруни об омехта мекунад ки ба муҳити зист халал намерасад. пас аз ба кор даровардани 3 корхона ва шиносоӣ бо маҳсулоти онҳо, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба сохтмони 3 корхонаи дигари саноатӣ санги асос гузоштанд, ки ҳар се бо техникаю таҷҳизот ва технологияҳои муосир ба истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва содиротӣ машғул хоҳанд шуд. ҳар се корхона ки яке барои истеҳсолу ғанигардонии кварц, дуввуми шишаҳои панелӣ ва сеюмаш барои тавлиди зарфҳои шишагӣ пешбинӣ шудаанд, як силсилаи ба ҳам алоқамандро ташкил медиҳанд, зеро аз маҳсулоти ҳамдигар дар раванди истеҳсолӣ истифода мекунанд. корхонаҳо басо калон ҳаҷм хоҳанд буд, зеро онҳо бо харҷи беш аз 1 миллиарду 100 миллион сомонӣ омода хоҳанд шуд. барои бунёди корхонаи кварц 150 миллион сомонӣ, корхонаи панелҳои шишагӣ 650 миллион сомонӣ ва корхонаи зарфҳои шишагӣ 380 миллион сомонӣ равона хоҳанд шуд, ки ҳама маблағҳои соҳибкорони ватанӣ аст. ҷои зикри хос аст, ки корхонаи истеҳсол ва ғанигардонии кварц, ки маҳсулоташ дар бахшҳои гуногуни истеҳсолию технологӣ истифода хоҳад шуд, бори нахуст дар Тоҷикистон бунёд меёбад. ин корхона боиси воридшавии кишвар ба марҳилаи сифатан нави технологӣ хоҳад буд, зеро кварци ғанигардондашуда дар истеҳсоли намудҳои гуногуни шиша, сафол, олоти барқӣ ва электронию оптикӣ, линзаҳои баландсифат, генераторҳои ултрасадо, таҷҳизоти соҳаи алоқа ва ҳам дар бахши заргарӣ истифода мешавад. рӯйпӯшҳои кварцӣ ҳамчунин барои муҳофизати ранги мошинҳо аз таъсири офтоб ва сардию намӣ муфид аст. иқтидори корхона барои истеҳсоли 130 000 тонна кварц пешбинӣ шуда, дар он беш аз 180 сокини маҳаллӣ соҳиби кор ва маоши баланд хоҳанд шуд. корхонаи дуввум барои истеҳсоли панелҳои шишагӣ пешбинӣ шудааст, ки бо маблағи 650 миллион сомонӣ бунёд гардида, иқтидори солонаи он 10 миллион метри мураббаъ шиша бо қутру андозаҳои гуногун мебошад. дар ин корхона беш аз 150 шаҳрванди Тоҷикистон соҳиби кори доимӣ хоҳанд шуд. панелҳои шишагӣ аз ин корхона аз кварци ғанигардондашудаи корхонаи ҳамсояаш истеҳсол шуда, маҳсулоти аз ҷиҳати технологӣ баландсифат ва доираи истифодааш хеле васеъ мебошад. шишаҳои ин корхона на танҳо дар сохтмони биною иншоот, балки дар техникаву таҷҳизоти гуногуни барқӣ, электронию оптикӣ
و عموما استحصال تکنولوژی عالی استفاده می شود. کارخانه استحصال شیشه های پنلی نخستین کارخانه نوع خود در تاجیکستان بوده. محصولات آن دارای اندازه، حجم، قفسی و رنگ های گوناگون خواهد بود. کارخانه امکانیت دارد شیشه های پنلی تفسانیده شده با آتش و گرمی و خنکی تاب‌آور را با رنگ های سیاه، یاددار و غیره طبق فرمایش به مزاجان خود استحصال و پیشکش نماید. نصب چنین شیشه در تریزه های کارخانه و خانه های استقامتی از جمله باعث حفظ اشیا و جهاز منزلی از تاثیر منفی آفتاب می‌گردد. شیشه این کارخانه همچنین از جهت اکولوژی و تکنوگنی به خطر و به ضرر است، زیرا هنگام افتیدن و یا برخورد به چیزی نمی‌شکند و با پاره‌های برنده پاش نمیخورد. در کارخانه شیشه همچنین کارگاه کارکردی دوباره پرتوهای شیشگی بنیاد می‌یابد که با اهمیت زیست محیطی خود همچنین یک نمونه استحصالات سبز خواهد بود. کارخانه سیومی که سنگ اساسش گذاشته شد به استحصال ظرف‌های گوناگون شیشگی برای محصولات نوشاکی و خوراکواری و دیگر احتیاجات روزگار ضروری پیش بینی گشته است. در این کارخانه بیش از 130 شهروند کشور صاحب کار دائمی خواهند شد. کارخانه با اقتدار استحصالی 45 میلیون لیتر ظرف‌های شیشگی اندازه و گنجایششان گوناگون در یک سال آماده خواهد شد. این حجم استحصال امکان می‌دهد که احتیاجات تاجیکستان به ظرف‌های شیشگی 100% قانع کرده شود، زیرا طبق معلومات آماری حالا همساله در حجم حدود 40 میلیون لیتر این محصولات از خارج کشور وارد می شود. گذشته از این ظرف‌های شیشگی این کارخانه کاملا زمانوی بوده. از محصولات قبلی که در زمان گذشته استفاده می شد با کلی فرق می کند. به سرور دولت محترم امام علی رحمان اطلاع دادند که در بالای بام هر سه کارخانه بنیاد شونده پنل های آفتابی نصب کرده خواهد شد که 30,000 کیلووات برق استحصال خواهند کرد. این شهرک نوی صنعتی همچنین دارای منبع دیگری خودی نیروی برق خواهد بود، زیرا گرمی که در آتشدانها برای استحصال محصولات حاصل می شود به تولید نیروی برق نیز روانه می گردد. برای این کار در اینجا توربین های مخصوص نصب کرده می شوند که از گرمی آتشدانهای درازیشان 200 متری کارخانه ها استفاده کرده نیروی برق تولید میکنند. نیروی برقی به این دو طریقه در این شهرک صنعتی استحصال شونده 90% طلبات خود را قانع می نماید که باعث کم شدن ارزش اصلی محصولات می گردد. کارخانه های این شهرک صنعتی برای پختن و گداختن محصولات خود از گرمی انگشت و گاز استفاده می کنند و جای ذکر خاص است که گاز در اینجا از انگشت حاصل کرده می شود و این کار نیز با تکنولوژی بلند معاصر به راه مانده شده از جهت اکولوژی به ضرر و به خطر است. اطلاع داده شد که این شهرک نوی صنعتی در میدان بیش از 37 گکتار زمین بنیاد می شود که قبلا به یک پرتوگاه عظیم صنعتی و ساختمانی تبدیل یافته بود. پیشوای ملت محترم امام علی رحمان با رهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه و صاحبکاران وطنی برای این اقدام شایسته بنیادگرانه اظهار سپاس نموده با خوشنودی تاکید داشتند که اکنون در اینجا یک شهرک زیبا و دلکش و از جهت تکنیکی و تکنولوژی نمونوی قامت می‌افرازد که بازگوی از رشد و نموی نوی صنعتی و اقتصادی و اجتماعی تاجیکستان عزیز است.